İslam'da rüya ilmi, tabir, kaynakları, adabı ve en yaygın sembollerin şifreleri. Bu rapor, İslami ilim geleneği içerisinde rüya yorumlama disiplinini, tabir derinlemesine incelemektedir. Çalışma, Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler ve İslami rüya alimlerinin, özellikle İbn Sirin, klasik eserlerini temel alarak rüyanın manevi statüsünü, görülmesi ve yorumlanmasıyla ilgili etik kuralları, adab-ı tabir ve müminler tarafından en sık görülen ana sembollerin hikmetli açıklamalarını sunmaktadır. Bölüm 1. Rüyanın İslami zemini, nübüvvet nuru ve ilahi mesajın kapısı. A. Açılış, rüyanın tanımı ve İslami kaynağı. İslam geleneğinde rüya, modern bilimin yalnızca bir bilinçaltı yansıması olarak gördüğü pasif bir olgu olmaktan çok daha fazlasını temsil eder. Sahih rüya, rüya-i saliha, nübüvvet nurunun, peygamberlik nuru, baki kalan parçalarından biri olarak kabul edilir. Bu manevi statü, rüyayı rastgelelikten çıkarıp, ilahi iletişim potansiyeli taşıyan ciddi bir alan haline getirir. Sahih rüyalar, kişinin dünyadaki eylemlerinin hakikatinden ve işlerinin manevi akıbetinden haber verme işlevini taşır. Bu bağlamda rüyalar ya bir uyarı niteliği taşır ya da müjdeleyici bir mesaj iletir. Bu ayrım, tabir disiplininin pratik uygulamasının temelini oluşturur. Rüya yorumlama geleneğinin kökleri, İslamiyet sonrası dönemde büyük rüya alimi İbn Sirin'e dayanır. İbn Sirin'in kaleme aldığı Kitab-ı Tabirül Rüya, bu alanda yazılmış ilk ve en önemli tabirname olarak kabul edilmiş, kendisinden sonraki tüm İslami rüya yorumu eserlerine kaynaklık etmiştir. Dolayısıyla İslami rüya ilmi, yüzlerce yıllık köklü ve metodolojik bir geleneğe dayanmaktadır. B. Rüyanın fıkhı, üçlü sınıflandırma ve ayırt etme metodolojisi. Hadis-i şerifler, görülen rüyaların mahiyetini anlamak ve onlara karşı doğru manevi reaksiyonu göstermek amacıyla rüyaları üç ana kategoriye ayırır. Bu üçlü sınıflama, İslami tabir disiplinindeki ilk ve en kritik filtreyi oluşturur. Birinci rüya-i saliha, rahmani, sadık rüya. Bunlar, Allah Teala tarafından müjdeleyici, yol gösterici ve hakikatli olarak gönderilen rüyalardır. Yalnızca bu rüyalar İslami rüya ilmi, tabir kapsamında yorumlanmayı ve üzerine düşünülmeyi hak eder. Bu rüyalar genellikle sadık kullara lütfedilen ve onların manevi yolculuğuna rehberlik eden mesajlardır. İkinci hadisün nefs, nefsani rüya. Bu rüyalar, kişinin uyanıkken yaşadığı yoğun duygu, düşünce ve kaygılarının gece uykusunda bilinçaltı tarafından işlenmesi sonucu ortaya çıkar. Kişinin günlük meşguliyetleri, bedensel rahatsızlıkları veya sürekli aklını kurcalayan meseleler, hadisün nefs kategorisine girer. Bu tür rüyaların ne ilahi bir mesajı ne de şeytani bir şerri bulunur. Dolayısıyla bunların yorumlanması gereksizdir. Üçüncü hulm, şeytani rüya. Şeytan tarafından kaynaklanan bu rüyalar, genellikle kişiye sıkıntı, korku ve manevi huzursuzluk vermek amacıyla gösterilir. Bu rüyaların amacı, müminin moralini bozmak ve ibadetlerinden alıkoymaktır. Hadis-i şerifler, bu tür rüyalar karşısında uyanık kalıp hemen manevi ve fiziksel önlemler almayı emretmektedir. Bu ayrım, rüya ilminin pratik, koruyucu bir yönünü ortaya koyar. Görülen rüyaların büyük bir kısmı, aslında yorumlanması gerekmeyen hadisün nefs veya hulm kategorisine girer. Bu sistem, mümini rastgele hayallere veya şeytani vesveselere aşırı anlam yüklemekten korur. Şeytani rüyalar için tabir değil, hadislerde tarif edilen adab, görgü kuralları uygulanmalıdır. Bölüm 2. Rüya görülürken ve görüldükten sonraki İslami görgü kuralları, adab-ı tabir. Rüya manevi bir emanet olduğu için, rüya gören kişinin ve rüyayı yorumlayanın uyması gereken katı etik kurallar mevcuttur. Bu kurallar hem rüyanın hayra dönüşmesini sağlamayı hem de olası şerlerden korunmayı amaçlar. A. Kötü rüya, hulm. Gördüğümüzde uygulanacak adab hoşa gitmeyen, sıkıntı verici bir rüya görüldüğünde, müminin hemen uygulaması gereken eylemler, o rüyanın kötü etkisini ortadan kaldırmaya yöneliktir bu, tevekkülün eylemsel bir ifadesidir. Tükürme ve Allah'a sığınma. Kötü rüya gören kişi uyandığında, sol tarafına 3 defa tükürmeli veya tükürür gibi yapmalıdır. Ardından,
Gördüğüm rüyanın dinime ve dünyama getireceği şerden İsa'nın, Musa'nın, İbrahim'in ve Muhammed aleyhimusselam'ın Rabbine sığınırım gibi dualarla Allah'a sığınılmalıdır. Ayet-el Kürsi okunması da tavsiye edilir. Fiziksel ve ruhsal değişim, rüyanın kötü etkisinden kurtulmak için hemen yataktan kalkılmalı, abdest alınıp namaz kılınmalı, mümkünse ve uyku pozisyonu değiştirilmelidir. Gizlilik prensibi. En önemli adımlardan biri, bu tür şeytani rüyaların kimseye anlatılmamasıdır. Hadis-i şerifte, sizden biriniz hoşuna gitmeyen bir rüya görür ise, onu anlatmasın, hemen kalksın namaz kılsın buyurulmuştur. Buhari 7017. Rüyanın gizlenmesi, onun zarar verme potansiyelini manevi olarak sıfırlar. Bu uygulamalar, rüyanın manevi etkisini yönetme mekanizması olarak hizmet eder. Zira kötü bir rüya, yorumlanarak veya anlatılarak açığa çıktığında, kötü bir olayın gerçekleşmesine zemin hazırlayabilir. Kötü, şeytani, rüya adabı rehberi eylem detaylar amacı sol tarafa tükürme. 3 defa tükürülmeli veya tükürür gibi yapılmalı. Şeytandan ve rüyanın şerrinden korunma. Manevi sığınma ayetel kürsi okunmalı. Peygamberlerin Rabbine sığınılmalı. İlahi korumayı isteme, konum değiştirme. Kalkıp abdest almalı. Hemen namaz kılmalı. Yattığı tarafı değiştirmeli. Fiziksel ve ruhsal durumu sıfırlama, gizlilik prensibi kimseye anlatılmamalıdır. Rüyanın kötü etkisinin gerçekleşmesini engelleme. B. Rüyanın yorumu ve güvenilir otorite şartı. Rüya anlatma ve yorumlama süreci de katı etik kurallara tabidir. Bir rüya, sadece bilgili, ilim sahibi, nasihat eden, rehberlik yeteneği olan ve sözüne güvenilen kimseye anlatılması gereken manevi bir sırdır. Bu şartlar, yorumcunun sadece teknik bilgiye değil, aynı zamanda yüksek ahlaki ve manevi yeterliliğe sahip olmasını gerektirir. Rüya yorumu, basit bir kehanet değil, bir çeşit manevi rehberlik hizmeti. Nasihat olduğu için, yorumcunun kalitesine büyük önem verilir. En temel yasaklardan biri, rüya gören kişinin gördüğü rüyayı asla kendisinin yorumlamaması ve kendi yorumuna göre amel etmemesidir. Bu kural, kişinin heva ve hevesine göre yanlış çıkarımlar yapmasını ve bu çıkarımların yanlış manevi kararlara yol açmasını engellemeyi amaçlar. Eğer rüyada bir kimsenin avreti veya sırları görülürse, yorumcu bu bilgileri kesinlikle gizlemeli ve rüyayı sadece rüyanın sahibiyle baş başa kaldığı bir zamanda paylaşmalıdır. C. İftira ve sıdk ya doğruluk ilişkisi, İslami rüya ilmi, uyanık hayattaki ahlaki doğruluk ile rüyaların doğruluğu arasında doğrudan bir ilişki kurar. Hz. Peygamber Sellal şöyle buyurmuştur: Rüyası en doğru olanınız, en doğru sözlü olanınızdır. Bu, manevi alemden gelen hakikat mesajlarının ancak dünya hayatında dürüstlük ilkesine bağlı kalanlara net bir şekilde ulaşabileceğini gösterir. Bunun tersi olarak, görmediği halde rüya uydurmak veya yalan yere peygamberleri yahut İslam büyüklerini rüyada gördüğünü iddia etmek, en büyük günahlardan biri olarak kabul edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, en büyük iftira, kişinin görmediği rüyayı gördüğünü söylemesidir. Ve her kim, görmediği rüyayı gördüm diye, kasten yalan söylerse, cehennem, ateş indeki yerine hazırlansın buyurarak bu davranışın ciddiyetini vurgulamıştır. Bu uyarı, nübüvvet mirasına saygısızlık ve dine karşı işlenmiş ciddi bir hıyanet olarak değerlendirilir. Bölüm 3. Klasik tabir metodolojisi ve otorite. İbn Sir'in ekolü, tabirde kullanılan temel kaynaklar ve yöntem İslami tabir, rastgele tahminlere değil, sağlam bir metodolojik zemine dayanır. Rüya tabir eden bir alimin, yorumlarını yaparken dayandırması gereken temel kaynaklar ve yöntemler şunlardır. Kur'an ve teşbihler. Yorumcu, Kur'an-ı Kerim'in verdiği örneklerden, manalarından ve içindeki teşbihlerden, metaforlardan yararlanmalıdır. Örneğin, suyun hayat, yılanın düşmanlık veya geminin kurtuluş metaforları. Doğrudan Kur'an kıssalarından alınır hadis ve kıssalar. Resulullah Efendimizin hadis-i şeriflerini derinlemesine öğrenmek,
ve tabir sırasında meşhur kıssalara, özellikle Hz. Yusuf'un rüya yorumlarına dair kıssası, başvurmak zorunludur. Bu titiz metodoloji, rüya tabirini yüzeysel bir sözlüğe bakmaktan ayıran temel özelliktir. Rüyanın başarısı, sembollerin tekil anlamını ezberlemekten çok, Kur'an ve sünnetin sunduğu geniş metaforik bağlamı ve hikmeti kurabilme yeteneğine bağlıdır. Bir sembolün anlamı, rüyanın genel bağlamı ve kişinin bireysel durumu ile kesiştiğinde ortaya çıkar. B. Rüyanın tabir edilemediği durumlarda, ahlaki çözüm rüya tabircisinin rüyanın mahiyetini tam olarak anlamadığı veya rüyada bir şer, kötülük potansiyeli gördüğü durumlarda etik bir çıkış yolu kullanması gerekir. İslami etik, olumsuz bir tabirle rüya sahibine zarar vermekten kaçınmayı emreder. Bu durumlar için klasik bir formül geliştirilmiştir. Bireysel rüya için, rüya sadece gören kimseyi ilgilendiriyorsa, yorumcu, senin için hayırlı, düşmanların için şerli olsun demelidir. Geneli ilgilendiren rüya için, rüya, toplumu veya çevreyi ilgilendiriyor ise, bize gelecek hayra, sakınacağımız şerre delalet eder denilmelidir. Bu ahlaki güvenlik ağı, hem rüyanın potansiyel kötü etkisini nötralize etme çabasıdır, hem de tabircinin bilmediği veya kesin hüküm veremeyeceği konuda kesin yargıdan kaçınma ilkesine uygun düşer. Bu formül, tevekkül ve hayır dileme esasını ön plana çıkarır. Bölüm 4, en yaygın sembollerin İslami hikmetleri ve derin tabirleri müminler tarafından en sık görülen rüya sembollerinin klasik İslami tabirleri, sembolün kendisinden ziyade rüya içerisindeki aksiyonun ve sonucun yorumlanmasına dayanır. A. Su, hayatın, imanın ve rızkın aynası. Su, hayatın kaynağı, temizliği, malı ve manevi durumu temsil eden çok katmanlı bir ana semboldür berrak ve tatlı su. Rüyada tatlı su görmek veya pınardan içmek, murada ermeye, helal mal edinmeye ve mutlu bir şekilde hayatını sürdürmeye işarettir. Berrak suyu bir bardakta içmek, kişinin eşinden ve çocuğundan hayra ulaşacağına yorulur. Nablusi, cam bardağın içindeki suyu ana karnındaki çocuğa benzetir. Zira cam kadınların cevherlerinden sayılır. Manevi durum ve yolculuk. Suyun üzerinde yürüdüğünü görmek, kişinin imanının kuvvetine delalet eder. Özellikle bu esnada hikmetli sözler sarf ediyorsa, hikmetli sözler sarf etmiyorsa dahi, bu durum şüpheden kurtuluşa veya zorlu bir yolculuğa Allah'a tevekkül ederek çıkmaya işaret edebilir. Bulanık ve kirli su ile gelen paradoks. Kirli veya bulanık su, genellikle hastalanmaya veya bu suyu içmek ölüme işarettir. Ancak İslami tabir, sembolün durağan anlamının aksiyonun sonucuyla değişebileceğini gösterir. Nablusi'ye göre, rüyada bulanık suda gusledip, yıkanıp, sudan çıkan kişi, eğer sıkıntı içindeyse kurtuluşa, hastaysa şifaya, hapisteyse tahliyeye kavuşur. Bu durum, zorlukların, bulanık su, içinde dahi gösterilen manevi çabanın, guslün, bizzat kurtuluşu müjdelemesi anlamına gelir. Bu durum, İslami tabirdeki dönüşüm ilkesini gösterir. Dünya, derin bir denizdir. Rüyada derin bir suya düşüp de boğulmadığını gören kimse, çokça dünyalığa erişip zengin olur veya büyük bir otoritenin yakınına erişir. B. Yılan, hayye. Düşmanlık ve uyanıklık. Yılan, Kur'an'da da geçen güçlü bir semboldür. Haz Musa kıssasında olduğu gibi ve genellikle tehlikeli bir düşmanlığı, ihaneti veya nefsani arzuları simgeler. Rüyada yılan görmek, kişinin uyanık olması, tehlikelere karşı hazırlıklı olması ve potansiyel tehditlerin farkında olması gerektiği anlamına gelir, boyut ve güç ilişkisi. Yılanın özellikleri, düşmanın niteliğini belirtir. Yılan büyük ve iri bir yapıya sahipse, büyük bir korkuya veya güçlü bir düşmana işaret eder. Rüyada küçük yılan görmek ise, karşılaşılacak bela ve musibetler ile kolayca mücadele edileceğine, yani düşmanın güçsüz olduğuna yorumlanır. Renklerin yorumu. Yılanın rengi, düşmanın kaynağını belirtir. Kırmızı yılan, mal sahibi,
zengin, bir düşmana işaret eder. Kahverengi yılan görmek, kişinin musibetlerden kurtulmak için gerçekleştireceği kararlı bir mücadele olarak yorumlanır. Çokluk ve karmaşa. Rüyada birden fazla yılan görmek, kişinin etrafındaki potansiyel tehlikelerin farkındalığına veya karmaşık çelişkili ilişkiler ağına işaret eder. Yılanla mücadele, dış tehditler kadar, kişinin içindeki kontrol kaybı veya nefsani sorunlarla baş etme çabasına da delalet eder. İbadet ve cemaat sembolleri. İstikamet ve mağfiret ibadetlerle ilgili rüyalar. Genellikle rü'ya-i saliha kategorisinde olup, müminin manevi durumunun sağlamlığına dair müjdeler taşır. Cemaatle namaz. Rüyada, cemaatle namaz kılmak, kişinin din üzere istikamette olduğuna ve hayra ulaşacağına delildir. Cemaatle namaz, İslami öğretilerde, hadislerde, büyük faziletlere işaret ettiği gibi, rüyada görülmesi de günahların bağışlanmasına ve toplumsal uyuma işarettir ezan okumak. Ezan görmek veya okumak, genellikle hac veya umre ibadetine gitmeye, insanları hakka davet etmeye veya önemli ve iyi bir haberin yayılmasına işaret eder. Bu tür rüyalar, ilahi rıza doğrultusunda hareket edildiğine dair manevi bir onay ve kişinin manevi yolda sağlam adımlar attığını gösteren bir motivasyon kaynağıdır. Sonuç ve kapanış. Hikmet, sıdk ve tevekkül. İslam'da rüya ilmi, tabir, müminin hayatını sürekli bir manevi uyanıklık ve ahlaki doğruluk, sıdk, zemininde sürdürmesi gerekliliğini vurgular. Görülen rüyalar, daima hayra yönelmeyi, kötü olana karşı ise korunma adabını uygulamayı öğretir. Rüya ilmi, sembolleri çözmekten öte, insanın amellerinin hakikatini yansıtan bir ayna görevi görür. Nihai uyarılar ve tavsiye rüya, hüküm kaynağı değildir. İslam fıkhında hiçbir rüya, şer'i bir hüküm kaynağı teşkil edemez. Kişi, gördüğü rüyaya dayanarak ibadet şeklini, farzları veya günlük hukuki kararlarını değiştirmemelidir yorumlama yetkisi. Rüya, mutlaka ilim ve ahlak sahibi, güvenilir bir otoriteye anlatılmalıdır. Rüya gören kişinin rüyayı kendi başına yorumlaması ve buna göre hareket etmesi, manevi açıdan tehlikeli bir uygulamadır tevekkül. Hoşa gitmeyen rüyalar karşısında Allah'a sığınmak, namaz kılmak ve kimseye anlatmamak, Müslümanın tevekkül ve korunma yöntemidir. İslami tabir geleneği, bize daima en doğru sözlü ve en salih amelli kişi olmaya gayret etmemizi öğütler. Zira bu dünyadaki doğruluğumuz, rüya aleminden bize gelen mesajların netliğini doğrudan etkilemektedir.